Hnub no ces yog koj tsis tuaj ces wb tuaj khiav ua si pem no, wb tsis khiav na, wb nab ngas no. Nqa lub taub dej koj, nqa koj taub dej koj. Koj pub pem, koj taug kev no pub pem tso tsheb no. Tsheb no taug kev pub pem no. Tus tub mas xav tuaj taug kev tiag tiag, nyob pem tsev, niaj hnub muab nws txhom nyob hauv tsev. Nws xav xav tuaj taug kev, wb niam tub tuaj taug kev ua si. Ua kab ntsig os, koj cov mus xauj kab ntsig. Kab ntsig mas. Tuaj mus taug kev pub pem no. Nyob zoo os yom. Yog pem, hnub no koj thaij duab tau zoo nraug tshaj li tiag. Rov qab cuab ib thaj ntxiv tso. Ub, hnub no koj hnav lub ris zoo nraug tshaj plaws li yom. Ntsia tuaj no, nqa lub taub dej zoo ne ib sab tes ua no. Nqa taub dej zoo. Tseem li qhov ntsej no. Ua ntawm xwb qwb txhob ua pob ntseg ua no. Ib peb. Es cas ua phem luaj, ua zoo zoo. Ib peb. Ib ob peb. Ua no. Ib ob peb. Peb. Ua no. Ib ob peb. Ntxim hlub tiag tiag li lauj, ab kwv tsis tuaj li yom. Pab, khiav khiav pab kuv thaij koj. Txhob khiav ceev ceev, txhob khiav ceev ceev. Txhob khiav ceev ceev os, ib tsam koj sab sab os. Koj mam khiav, es koj lub plab zom zis. Los, pais. Hnub no wb tuaj pub pem no. Nqa dej tib si. Tsaus ntuj no mas me nyuam thuv zoo nkauj tiag tiag li lawm. Ntxim hlub tiag. Me nyuam thuv haib tiag. Ntxim hlub. Thaij cov me nyuam thuv zoo nkauj. Ua txoj kev ntawd zoo nkauj tiag tiag li. Tus tub rov qab puag nrad. Tuaj pem no, koj pais nram koj ntog. Koj pais nram koj ha. Seb nws rov qab khiav mus puag nrad no rov qab tuaj na nws hais na. Ntxim hlub tiag tiag. Khiav ceev tiag tiag. Khiav tsis tau li os. Sab dhau. Sab dhau yog. Koj mus kuv hu koj tsis kam ntes yog koj ntes tsis tau ha. Ne, kuv twb tias kom txhob khiav ib tsam rov qab ntog to yom, thaum ib peb mus tim 30. Thaum ib peb mus tim 30 koj ntes tsis tau koj thiaj ntog to na. Ntawd koj khiav ceev ceev koj thiaj ntes tsis laib yog. Ne, peb lam kas na. Thaum kuv sab heev li, ces zoo nkaus kuv muab muab qa. Ne, txhob khiav khiav thiaj tsis sab. Koj pais dab tsi pem no? Pais taug kev pem no. Tsaus ntuj no pem txoj kev tuaj mus rau pem Phu Xeeb no mas Tib neeg tuaj taug kev coob tshaj plaws li. Tsuag, kuv pais. Tuaj qhov no ces ntsia ntsoov puag tim npab nco no. Tuaj. Tsam no sov sov, kuv hnav tsho loj sov sov. Tam no tsis rau siab tuaj li. Muaj hav thuv zoo nkauj thiab. Ub, ntawm tej no thiab tab sis tsis muaj neeg tu ces nws me ntsis ntxhov ntxhov. Hais cas? Hais cas lawm tias yog tsis muaj neeg tu, tsis muaj neeg luaj nws puas tuag los? Tuag mog. Wb saib puag no. Sab sov tiag no tso. Hauv no hav zoov kho siab tshaj lawm, kho siab tiag. Xab me los tsam muaj kab ntsuab plev koj. Ub, tsaus ntuj no mas kab quaj zaws kho siab tshaj. Ob, kab tias lwm hmo ces lwm hmo kam nrog wb tuaj lauj yom. Lwm hmo a li es lwm nkawd kam nrog wb tuaj hais yom. Mus ntau plaws puag saud ces wb mam los puag pem los. Pais no saud ces wb mam nqis tom no los no, wb thiaj pom txoj kev mus. Tsam no ces kuv tus tub khiav khiav, nws sab sab, mam khiav thiaj tsis sab sab koj. Neeg mas coob tiag tiag. Tuaj saum no neeg coob coob tag zog ces xav xav khiav. Tsheej kev tsheej kev. Yav tas dam Nab Ngas ne, ub, txhob mus pem koj tsam khib nyiab los koj lub tsho tas os. Yav tas dam Nab Ngas ne, muaj neeg coob coob mas peb tuaj khiav khiav lub caij ntuj nag no. Lub caij ntuj nag peb tuaj pem no. Thaij koj khiav. Khiav koj ntag lauj. Caum kuv tus tub. Cas koj sab lawm? Ces txhob khiav, maj mam, maj mam xwb. Tuaj txog ntua puag pem no pais tsuag. Txhob muab koj pais rub nroj yog. Tus tub wb tuaj ntau plaws puag saum Phu Xaab, puag saum Phu A Kaj no. Puag saum Phu Xaab. Tsis pais ua ntxuag saum deb heev. No wb ob tug ntseeb tuaj. No kuv cov me nyuam tsis tuaj rau qhov tias peb niaj hnub tuaj niaj hnub tuaj ces kuv cov me nyuam los sab sab, lawv tsis kheev, lawv tsis tau kheev ces lawv sab sab. Ho kuv ces kuv ib txwm tuaj khiav no ces kuv tsis sab. Koj puas sab na me ntxawg? Koj tsis sab thiab los? Kuv tus ab kwm neb mas thiaj tsis sab yom. Ntxawg saum ncej toj tsis pais. Txog ntua puag saum no. Qhov no hauv tob. Txhob pais hauv, txhob nce pais hauv. Tob tiag tiag. Lam tuaj sis tej tau tuaj xauj tej no txog. Sab tas. Tuaj txog puag saum no. Sab tas tas. Ua tseem muaj nyuj nyob tuaj puag saum no thiab. Nyuj tod. Tseem muaj tug nyuj, tseem muaj tug nyuj tom no thiab. No zov puag tom no thiab. Tsis. Yog nqis qhov no rau puag nrad. Txog puag saum no. Tuaj pem no ntsia puag tim Xav Vas mas kho siab tiag tiag. Peb nyob tim es no na, kuv mam zoom rau nej saib os. Peb pub tim lub tsev loj loj tim no hauv qab tsev hauv no na. Peb nyob cov tsev ntawm ncaj ncaj lub tsev loj loj na. Ho kuv tus me nyuam puag nrad, vim pais puag nrad thiab. Tej thaum mas nws caum tsis tau yus li, tej thaum mas yus caum tsis tau nws li. No ces wb nqis los txoj kev puag tom no wb rov qab mus ib lwm puag nrad ces wb mam rov qab tuaj. Ces wb mam li pais tsev, ob lwm ob lwm ho yog nram Nab Ngam ces kuv khiav yog plaub lwm tsib lwm nkaus. Ces pem no ces kuv tuaj ob lwm ob lwm. Sab kawg thiab saum no, nce toj. Kuv txoj no kho siab zim. Tej hav ntoo kho siab zim thiab, kab quaj zoo. Yog pem no puag nrad txoj kev puag nrad wb mam rov qab tuaj. Kho siab tas tas. Kuv tus me tub ces niaj hmo tuaj ob leeg xwb lawm, tsis muaj khub li wb. Ces kuv ntshai tib neeg ces kuv cov khub ces yog kuv cov me nyuam, yog kuv cov me nyuam tsis tuaj ces kuv ib leeg nkaus xwb. Tsis ntseeg twg lub siab li xab npais no. Tsis ntseeg yus cov me nyuam lub siab thiab yus lub siab xwb. Qhab nam muaj tej thaum yus twb tsis ntseeg yus lub siab tias yus ua dab tsi ua puas tau li ntawd na yom. Ces lwm leej lwm tus siab es yus haj tsis ntseeg li lawm. Neeg ntiaj teb xab mais tshiab no txawv xab mais thaum i. Plaub hau tawm hws lug. Puab sab kev pem no zoo nkauj kawg. Los puag pem cov hav zoov pem no los, puag saum roob saum no los, cov tsev puag saum no. Wb tuaj txog puag nram txoj kev tshuam no na, ces wb pais ntawm puag pem ces wb mam li vim roob puag pem los. Ces tej no wb rov qab mus kom txog puag nram tsheb, wb mam rov qab taug kev tuaj dua, seb wb keej npaum li cas. Kuv tus me nyuam mas ceev tiag tiag kuv tus me nyuam na. Nyob zoo, neb los caum tau kuv, kuv tsis pub pim lawv ces neb los caum tau kuv no. No ces kuv los caum tau kuv tus me tub puag nram no twb yuav txog nram tsheb os lawm. Kuv tus tub mas ceev tiag tiag li. Wb lub tsheb nyob nram no, wb mus txog nram tsheb wb mam rov qab tuaj dua. Tuaj hos. Koj sab dhau li na. Nkaus paj hlwb yuav tawg, nkaus paj hlwb yuav tawg li lawm. Koj sab ntawd ntag. Koj sab sab yom, ho kuv tsis tshua sab kuv. Ne, kuv hais dab tsi koj? Nag hmo es tuaj cov nyooj es kuv yuav lawm ib tug tiag kiag ne, es muaj thaub xyov yeej nplog los es dab tsi es nej tug khi no yog kuv tug nws no kuv. No ces wb los txog rau ntawm tsheb no lawm. Kuv tus me tub sab sov nws dhau ces nws hle tsho. Koj muab ntsaus tsheb los? Wb los txog rau puag nram tsheb no ces wb mus tsev os. Wb tias wb yuav mus ib lwm ntxiv no tab sis kuv tus me tub me nws tsis kam pais ces wb tsis pais na. Sib ntsib dua tag kis hnub tshiab os, bye, nyob zoo nej os.